dushima Imana yo mwijuru, Imana ishoboye byose, Imana wazanye Auguste akaba yasubiye kugaruka mu muryango. Turakuye ubwatsi tugukengurukira Mana, uri Imana nziza. Aho abadayimoni baramutwaye ikuzimu, abadayimoni bakamurimisha, aho aha ku maboko hose ubona intoke uhura amabavu yaramwishe, amatwi atusumira ariko aratubarira avuga ko yubaka inzu wenyene, bakamwubakisha inzu agaforomora amatafari akayubaka, kandi ngo ntiyahembwa, niko yatubarira Mana. None we ubikoze Mana, akaba ashitse ngaho imbere y'umuvyeyi wiwe, bakaba bicaranye. Nubwo Mana n'ubu mu mutwe avuga ati ntagwa kuvuga amajambo menshi, turamusengeye mw'izina rya Yesu. Ibisigarira vy'abadayimoni turabitaramuje mw'izina ry'ububasha. Ubu umusore wacu aronka amahoro, umusubize mu buzima yahorana Mwami ataragira ikibazo. Turamusengeye tukujazaho ibihume, tukujazaho abarozi mw'izina rya Yesu, kuko abarozi bariho. Umurinzi wavuze ngo mwise abarozi benshi ngo bagwanye agakiza, ngo turabagwanya twambaye ivy'Imana itanga. Turamusengeye tumusabiye gukira, asubirane bwa buzima yahorana, aronka ubwenge bugendagende neza, ategeye ivyo avuga Mana ubukoze. Urakoze rero, turashimye turakengurutse igikorwa wakoze, urabana nawe byose Mwami. Umugire neza, umuhishe, abadayimoni bamurondere bamubure, ibihume bimubure mw'izina rya Yesu. Nibisuye ku muntu mukuru kandi Mwami, umushingire akarimbi, umushingire umusaraba wawe Yesu, abadayimoni bamubure Mwami. Urakoze rero, urakoze wa Mana we, reka tugushimire ivyo wakoze, turizigira n'ibindi kuzobikora. Urakoze rero, turizera kuri Imana, turizera kuri Imana wumva ivyo wakoze nivyo vyari bikomeye, n'ibindi turizera kuzobikora Mana. Urabana nawe rero muri byose, umugire neza Mwami Yesu, uriyishe muri byose, abari imbere yawe bose bongera inkomezi Mana. Turamusengeye, umugire neza Mwami Yesu ubukoze. Urakoze rero, kwintaha yo gushinga arakenguruka ati co mwa mikoro wovuga neza, mikoro izoboneka kandi irahari Mana. Uramugirira neza rero, aro mu mutwe hamere neza, ku mubiri habone neza, abadayimoni bamukurikirana turabasohoje badasubira kumubura Mwami. Urakoze rero, urabana nawe muri byo.